Helo, Dinas Mawddwy! Cyngerdd cyntaf boi band newydd Cymru. Reswm dwy yma yw I cadw rheolaeth arno fe. A mae Hana mae I cadw rheolaeth arno fi. A mae'r tri gwrbanheddig yma, Elfyn Evans, Osian Pryce a Gwyndaf Evans, yma I diddannu ni trwy'r nos. Mae Howard mynd I fod yn crwydro, so drychwch chi mas. Helo hefyd I chi pobl gytre sydd yn gwylio ar YouTube neu Facebook. Dim eto. Dim eto, wythnos nesaf. Chi'n hwyr i'r parti. So, esteddwn I lawr, Howard. Dwi'n mynd licio'r gadael ma'n de. Na, wedys yna gyda. Ti eisiau swapo fe? Matt, ti dda un o'r ein yma ni fi. Ie. I chi gael gwybod, mae'r cadeirau yma wedi dod y holl ffordd o Lanelli heddi. Besio. A'r peth cyntaf wedodd Howard. A ti well, ynddi? Dwi eisiau pren ar pen ôl fi, a mawr a hanner, iesu. Chi'n gyffwrddus yna, boes? Da ti bod pa fy'n hun i'n so. Na fod, roed y nod. Mae digon o eli dyn ni I rwbo mewn nes mlaen. Mae hwnna'n... Pa tŵ fydd hwnna? Oh, God. Ar ôl 9 o gloch. A Hana, wyt ti ma ar stats hefyd, so ni'n mynd I ddechrau. Wel, stats fe? Wel, rhyw fath o stats. Statistician, ie? Dechrau'r Elfyn. O, reit, dechreuwn ni Delfyn, ie. A dechreuwn ni gyda Tymor. Cenol few years. Oce, ti eisiau mynd ôl I 2020? Oce. Ie, dechreuwn ni Delyn, os nag oes ots ti, Elfyn. Yn amlwg mae wedi bod yn flwyddyn siomedig o ran canlyniadau. Ond, o'n i'n edrych nôl ar y canlyniadau ti wedi cael, y rali sydd wedi digwydd, 13 rali yn Pencampwriaeth y byd lenni. Ti di arwen, os fi'n iawn, 8 ohonyn nhw, os nad 9 ar un pwynt neu gilydd. Felly, mae hwnna'n positif, nag yw e? Yndi, ond yn anffodus, fos am pwyntiau mi na. Na bonus. So... Fair enough. Ie, di wedi bod yn blwyddyn greit, obviously, a ie, rhaid ni straen i'n well flwyddyn nesaf. Beth yw'r gwahaniaethau? Beth sydd wedi newid lenni? Neu os rhywbeth wedi newid? Wel, wrth gwrs, y peth mwy amlwg falle ydy'r car. Ti'n bod, pam ddos I Toyota am y flwyddyn gyntaf, dwi'n meddwl o'r test gyntaf, o'n i'n teimlo o'r moment gyntaf dreifus i'r car, ti'n bod, mae hwn yn siwt I fi, allai wneud beth bynnag dwi eisiau, a mae wedi bod chydig bech yr opposite I fo'n onest, efo'r car newydd wedyn. Di heb di bod yn hawdd, ond wrth gwrs mae yna boi ifanc yn y tîm wedi dod mlaen a di ennill bron iawn bob peth lenni, so ti'n bod, mae oedd yn ei well job na fi ar addasu'r car newydd a mae'r symlau yna, really, ti'n bod. Wrth gwrs, mae wedi bod yn dipyn o newid I fi a dydy heb di gweithio allan lenni. Cefnôl I Monte Carlo, oedd yn cael traffaeth yn doedd, y Rofn Per yma, chwarae teg, a o chi yn ennill Monte Carlo, chwarae teg, ond shit it the fan, do? One way of saying it, Howard. Yn barod. Nes di sylwi. Hei, Howard. Cofio lle wyt ti. Cofio bod mam a dad ma. Dwi'n gweld ambell I... O, mam a dad. Wel, yn poeni am mam a dad, ond mae yna rai, ti'n bod, dechrau iawn yma'n does. Oes na bobl dechrau iawn yn Dinas Mawddwy, oes? O, oes. Enwog am y gwylliad cochion yn dwyt? Ie. Pe ni wedi gofio? Fi golli trailer. O, ti'n cofio ar y bonci yna, oedd hi'n really serth yn doedd. O, ti'n gwybod, ti'n bo, os o'ch chi wedi gadael y breaks ffwrdd, fysa fo'n amen. Wel, es I am reverse am chydig bech, achos o'n i'n teimlo bod mi mewn chydig bech o bant o wedyn agoris y drws a sylwi. Alla yna ddim idea. Ond y pace yn ffantastig ar y cymal yn doedd. A'r rali cyntaf yn y car newydd, oedd o'n ffantastig. Curo pawb. Do. Mae yna ambell I Evans yn gallu deud fod yna un cymal yn ffantastig cyn chydig bech o disaster. Lenny. Bach o mic O'n i ddim yn mynd I ddau ddim byd am hwnna tan y second half. Dwi fel referee fan hyn, Jesus. Eisiau mwy na A wedyn, es ti Sweden, do? Ac o'ch chi'n ennill fanna hefyd, yn doedd? So, o ti'n dweud bod chi'n mynd arfer y car newydd, ond di hwnna'n cweit yn cywir, neu di? Yn naturiol, oedden ni eisiau ennill eto. Dyn ni wedi bod yn trio'n gorau, obviously, I trio gael canlyniad. Ond y gwirionedd yna fod, mae yna lot o mistakes di dod. Ti bod o'r flwyddyn. A reit, aml mistakes bech maen nhw wedi bod, ond efo consequences eitha mawr, ti bod. So, mae'n rhan o'r gêm. Ti'n mynd gallu fforddio mistakes ar y lefel yma. Does na ddim lle, does na neb rili wneud mistakes
dyddiau yma ddim chwaneg. So, ti'n bod, yndi, mae gwybod fod y speed yn gallu bod yna'n un peth, ond mae rhaid gwared o'r mistakes i fod yn llwyddiannus, obviously. Be ydy'r car fel i gyrru efo'r hybrid boost na? Be mae'n cymaru i'r car, be oedd o, 2018 car, 1918? So mae lot o bethau mae'r car yn neud sydd ddim quite gystal, fyswn i'n dweud. Mae'r car dipyn fwy trwm, mae'r suspension travel yn llai, does o ddim centre diff. Ond, dyn ni wedi cael extra 130 horsepower o be o gennym ni flwyddyn cynt a un geir yn llai. So be mae'n feddwl ydy, mae gen ti car sydd ddim yn licio troi gystal, di o ddim yn licio stopio gystal, ond mae'n mynd yn effernol o quick pan mae gen ti'r boost mae gyd ti'n bod yn dod o'r system hybrid. Ac wrth gwrs, weithiau pan ti'n mynd o'r throttle, gen ti ddim, ac i di mynd rownd y gornel nesaf, a mae gen ti extra 130 horsepower. A beth yn ni'n tueddu ffindio ydy, mae gen ti distances weithio o 80 metres, 100 metr, a di'r co-driver yn mynd yn oed yn gallu cymryd pause, ti'n gwybod? So mae pethau'n dod fyny allan o'n unller fili yna fo. So di hwnna'n golygu bod chi'n gorfod newid y pace notes, y system pace notes, te? Achos yn Japan nes di ddaid ar y cymal na, I couldn't react to the corner, I didn't get the information quick enough. Oedd na bai ar Scott, oedd na bai ar y pace notes? Wedi edrych nôl yn o'r problem mwy o bai na i fod yn hollol onest. Ddoth yr condition fel chydig bach o surprise. Ond ti ar tân y bore na, ti ar tân eto, ond oedd that? Ond ti'n bo, same story. Dyna'r bottom line. A dwi'n meddwl fod o lawr i chydig bach efo'r car newydd. Mae pethau'n digwydd mor quick. Mistake, ti'n bod, ni mond lledolwyn yn Llydan, ond ti'n bod, digon i dibidio'r tair, a wrth gwrs, da ni'n gwybod mae'n game over y fanna, ti'n bod. Be chi'n meddwl o Japan, de? Dwi wedi bod o blaen, ond mae mor wahanol. Dwi'n meddwl, ti'n bod, dyn ni wrth gwrs yn mynd i New Zealand, ti'n mynd i gwahanol lefydd rownd y byd, ond dwi'n meddwl na fanna wyt ti'n teimlo mwyaf pell o adre. Gen i ddeud, ti'n bod, wrth gwrs, llan fwyaf lefydd. Tell me about it. Maen nhw'n siarad... Os ni byth yn cyrraedd na. Ti'n siarad Saesneg, rhan fwyaf lefydd ti'n mynd, wan chydig iawn sy'n na, mae bob menu mewn, ti'n bod, dim byd allu di trio translation, ie. Be oedd y bwyd fel? Wel, mae'n iawn os ti'n gwybod beth ti'n cael. Ond nes i... Dwi'n siŵr sa ti'n neud yn iawn. O, nes i neud yn iawn. Bopeth efo noodles a soup, ynddi? Noodles a soup i bopeth. Nes di fynd efo do, nes i warnio ti yn do, paid a gyrru. Ges ti dal? Naddo. Tro cynta eleni. Ond am ddiawl o siwrna, dydy gwir. Ond i'n meddwl am hyn, dwi'n o blaen. Nath o gymeryd fel 2 awr i fynd i Manceinion o fan hyn. Go i aros 2 awr yn Manceinion. Ydyn ges i flight o Helsinki i Tokyo. Mae hwnnw'n gymeryd ta 13 awr rwan, achos ti'n gofyn mynd o dan Rwsia, achos dim ond advisable i fynd drost. A lle maen nhw'n bongio, yn anffodus, so mae'r siwrna yna lot yn hirach. A wedyn, pan ni gyrraedd Tokyo, oedd y Japanese wedi arrangio bus i ni. Gaeth o fynd ar y bullet train, ges i'n ar y bloody bus ma. Ac oedd i fod i gymeryd 5 awr, a 7 awr a chwarter later o fe ni'n cyrraedd yr hotel. So ni wedi cael llon fol, ydy gwir. Yn y toilet ar y bus? O'n i jyst mynd i ofyn am y toilet. Ges ni 2 comfort break. O, 2 comfort break. Ond nag yw toilet Japan yn rai special? Heated toilet seat. Heated toilet seat. O ie, ges ni na. Stroiwch chi hwnna, Gwyndaf? O, god. O, lot gwell na hwn. A jet Dwi'n wash. eisiau papur, neu ddech, mae'n dŵr yn dod allan a sgwrtio ar fyny. Oedd hi'n gret, yn dweud. Ond ges i ffwn o job i mynd fewn i'r diwled. O'n i'n gofod refersio fewn. Mae'n lle special, di. Nes i fwynhau o, o'n i'n rili licio'r culture a'r discipline yna, efo pawb o pob peth fewn drefnus, a beth yn amazing oedd, pwy mor lan oedd bob man, ac eto na'r un bin yn un lle, so oedd pawb yn mynd a'i rybys. Oedd y boys i gyd yn wisgo white gloves a saber lights ar y junctions? Oedd pawb yn pafio, oedd pawb yn gweithio am y golau gwyrdd cyn croesi'r ffordd, neu ti'n gael dy bocio, a fel ti'n deud, efo speedio, nes i fahafio. Da iawn, Gwyndaf. A dwi'n wir i weid. Yn y jail, basically, oedd y job yn finished, os oedd ni'n cael yn dal yn speedio, maen nhw'n arestio chdi a mynd chdi i'r swyddfa heddlu, a dyna fo, ti'n gallu cael ymlaen wneud y job. Ti'n gofio ddeud hwnna i fi? Dwi wedi bod. Ges i 5 hours yn y police station.
darllen hieroglyphics, oedd hi fel wneud lots o crosses i llenwi'r ffôns fewn. A bobl yn dod fewn ac allan, fewn ac allan, fewn ac allan. A gyd o'n i wedi gwneud, wedi malu car fewn i rhywun arall. Oedd yn big accident. Na gyd o'n i wedi gwneud. So, yeah. O, dyda stori ar y motorbikes yn Finland. Honna oedd yr ore, dwi'n sori. Rhaid ti sôn am hwnna. A da chi'n mynd o'n 2007. Yn Finland, maen nhw'n parcio motorbikes right wrth y tape. Y boys yn dod â motorbikes yn hwyr a parcio nhw fel dominoes. The clue is in the name. So nes I refersio fewn I gap ma, which wasn't quite big enough, but it made it fit. A popeth yn iawn. Watch ar cymal, 20 cars, phone, go and fetch. Siŵr oedd hi'n mynd I moyn Ken Block neu rhywun oedd wedi torri lawr. Dim Elfyn. Ac so nes I fewn i'r truck, a back and forth. Oh, damio, touches I motorbike cynta. A pan o'n i wedi troi rawd, o'n i'n mynd allan, oedd nhw gyd yn mynd, ond na rhyw 30 bikes di mynd. Anyway, no problem, foreign car, no problem at all. O'n I allan yn Japan wan, right, a John Millington. Ti'n nabod John Millington? Gweithio I ffordd. Hey, Howard, we've had an email from him, and siarad man Yorkshire, ni. Hey, Howard, we've had an email from Finland. Your car has had an accident with 47 motorbikes. That's impossible, John. Yes, I can't quite see how it's happened myself, but anyway, they want money off insurance. So, allai'n dweud be nes I wneud, ond nes I sortio fe allan, ond o'n i'n gofod mynd I Cravitine, y big boss, ac diw'n o wedyn, fes I refersio fewn I Haya Caro. So, a popeth yn iawn. A mae'n wir. Oh, God. Sori am divertio. O, yn bwys. Ie, wir I weid, o, nôl at Japan, pobl falle ddim yn sylweddoli fan y waith yw yn wedig I wneud y jobyn ti wedi bod yn wneud fel yr safety crew mae'n galw, neu gravel notes neu beth bynnag yw nawr. Dachrias ti'n wneud e? Gys ti bach o sai bod wneud e? Ti'n nôl yn wneud e nawr. Beth yw'r stori, Gwed? Dewis ti, dewis Elfyn, dewis pwy? Wel, rhaid ti gofio dwi'n mynd I'm iau. Ag wyt ti'n cranky, yn dweud? pan mae Howard efo fi, dwi'n gallu bod yn cranky, no. A oedd y job yn dechrau mynd yn faich, a gofyn I wneud nolew bob un round adeg ynny. Maen nhw wedi newid y rheol rwan. Ond adeg ynny, oedd yr oriau'n hir, ac o'n i'n gadael gwaith ac yn mynd nôl syth I gwaith, a bla bla bla. So, o'n i'n gweld o'n i'n dweud, o, mae'n bryd I rywun ifanc, falle, cymryd drosodd. A re ofyn I fod nôl I wneud Japan, a gallwn ni'n gwrthod. Ac dweud y gwir, nes I fwynhau ond oedd o'n galed. I mean, ti'n codi rhwng 2 a 4 yn bore, bob bore trwy'r wythnos. Ac, pan ti'n dechrau mynd yn hyn, ti'n dechrau teimlo fo. So mae yna lot o gyfrifoldeb, ac pan mae Elfyn yn y cymal wedyn, wyt ti ar y cyfnod yny'n cachu brics, achos ti'n ofan bod ti wedi gwneud mistake, ti'n gwybod, achos allu di fentro dy ben bod o'n ni goelio byw ti'n deitha fo, ac so os dwi wedi cael o'n wrong, mae'n endio fyny mewn tears, basically. So mae yna lot o gyfrifoldeb, ond mae yna lot o bus pan mae'n gwneud cymalau da wedyn, fyd yna. Eich chi wedi cael yr chat yn blwyddyn nesaf, boys? Ti'n gwneud safety notes yn Monty, Gwyndaf? Edrych yn debyg. Edrych yn debyg? A di hwnna'n... Oedd I siarad yn eis efo fi am change. A di hwnna'n neud ti'n apus? Gwybod bod dad mynd I fod na wneud y job yn iawn? Ynddi, os fydd y job yn iawn, fyddai'n apus. No pressure, Gwyndaf, no pressure. Okay, well, rewind yn bach, de. Beth os awn ni nôl i'r Monza ar yr eira, ar off. Dyle ti wedi bod yn Pencampwr Rali'r byd erbyn hyn. Wel, gallai ti wedi bod. Sawl person sydd wedi gweud na wrth ti Elfyn? Ti'n siŵr cael llan bol a bobl yn gweud na? Oedd e'n agos, oedd e? Un cornel bant, really. A maen nhw gyd yn cyfreith efo. Odyn, ond oedd hwnna yn y notes? Oedd y surface change yn y notes, ond ti'n bod y bottom line y fanna beth ddigwyddodd ar ei gychwyn bwrwyr a gychwyn y cymal. Ac oedd chydig bach y camgymeriad yn ochr I, really, achos oedd dad di wneud y cymal yn ystod reci ac wedi bwrwyr a ddar ei dweud, allan coelio am y llithrig oedd I diwedd y rali, ond be ar ni ddim sylwi oedd ni ar un type o darmac. Ac wrth gwrs, pan mae'r ffordd yn troi'n hollol wyn, o gennau surface change, ond mae'n mynd o un tarmac i'r llall, pan mae'r ffordd yn hollol wyn ar y top, wyt ti'n rili'n disgwyl fod yna rhywbeth yn newid mor ofnadwy. A be oedd o, yna hen darmac, lle o ti'n cael rhyw sort o grip drwy'r eira rhywsyd. A wedyn oedd yna line o darmac just yn y lle ti'n breicio'r gornel yna.
ac oedd o fel tarmac di, oedd ddim yn cymryd dim dŵr, ac oedd o fel ice rink, basically, yn llythrenol. So, dyna fo. Mae pethau yma'n digwydd. Un cwestiwn wan. Ti'n gofod bod yn galed i wneud y job, right? Ti'n gofod meddwl am dyd hun, a canolbwyntio 100%. Ar ôl chydig wan o blynyddoedd yn gweithio efo'r ffins a pethau, fyswch chi wwan yn mynd allan i slofi Osian lawr, fel nes di? Fyswn. O, chrydig. Achos o dal yn interest y tîm, oedd y team manufacturers yn bwysig i'r tîm. Mae'n nice bonus a Manufacturers Championship. Ti'n bod, y pethau yna i gyd. Ti'n bod, yn bob parch, so well gen i fod Seb ar top y podium, neu fo'n Hyundai ar top y podium, ti'n gwybod? A dyna oedd yr alternative, siw braidd. Be ti'n meddwl os bydde Thierry di mynd off yn yr un sefyllfa bod Tanak yn dilyn mewn Hyundai arall? A bydde fe di wneud yr un peth? Yn neud hyn, siwr se. Ar y nodyn na, chi'n ffrindiau? Ti'n cymdeithasu ar gyrwyr eraill o ran socials? Ni'n gyrru ymlaen. Pwy bydde ti'n gweud bydde ti agosau i ar... Ti fas i'r tîm nawr? Ti allan i'r tîm? Ie. Neb, really. Ti'n bod, dim neb yn agos, ond ti'n bod, llai'n deud bod fi ddim yn gyrru ymlaen i ddeud helo oedd neb, really, ti'n bod. Oet falle di, ti'n bod, dwi wedi gwneud dipyn bech efo fo yn amser M-Sport. Neb, swn i'n galw'n ffrind gorau, ond neb swn i'n deud dwi really ddim yn gyrru ymlaen efo chwaith. Lle mae o'n mynd, os ti'n gwybod yna? Na, dim idea. Dim idea? Na. So Beth dim am M-Sport, yeah. M-Sport 6 months, see how it goes. If it doesn't like it, go to Dakar. Dwi'n mynd gwybod. Ti'n mynd gwybod? Glywais i hwnna gen y ti, so... Ah, right. A fi, actually. Yeah, a fi. A fi. A pawb arall. Hollol wir, ten, di? Oedd rhywun yn gweud, oedd footage ar Twitter wrth osratho, o fe yn Greystoke yn testo y Puma. Fe'n wir? Na? Of gwrs maen nhw'n siarad. Does am dawt fydd Malcolm yn pigo'r ffôn fyny, mae hynna'n sicr, ond allan nhw ffindio deal ydy'r cwestiwn, dwi'n siŵr. Beth am Craig Breen, ta? Mae hwnna di torri lawr, yndi? Malcolm a Craig Breen. Lawr yr afon. Mae yn diolch yn teg iddo fo. Serious? Ti'n disgwyl gyda i fan hyn. Wel. Agree, if you like, ynddi? Ti di bod yn y sefyllfa M-Sport, ti'n gwybod pa mor anodd mae Malcolm gallu fod. Ti'n cydymdeimlo da Craig? I raddau, dwi'n meddwl, ti'n bod, os wyt ti'n tyfu fyny yn M-Sport a wyt ti'n dod i arfer efo ffordd M-Sport, mae'n reit wahanol gen i ddeud i unrhyw tîm arall. So dwi'n meddwl mae yna challenges, dwi'n meddwl bod yna ddim yn secret. A dwi'n meddwl i Craig ddod o gefndir Citroen, Hyundai, i wedyn fynd nôl i M-Sport wrth gwrs efo gobeithio'n uchel gen ochr Malcolm gen i ddeud. Dwi'n siŵr fod pethau'n gallu bod yn anodd ar y degau. Dewn ni nôl ato ti, Elfyn, i siarad mwy am WRC. Ni'n mynd i symud ymlaen yr Osian, ti'n meddwl bod ti'n yn y canol fyna, yn colli mas ar hyn o bryd. Oedd i'n joinio'r clwb. Pencampwr arall. Sa'n beth sy'n y dŵr dych chi fan hyn, boes, ond neu yn y petrol. Ond llongyfarchiadau Os, mae wedi bod yn hir, ond dyfal donc, dys di bennau. Do, diolch, ne. Mae wedi bod yn, dwi'n gyrru 7 attempt, dwi'n gyrru. So, finally, really. Lot o relief, ond mae wedi bod yn tymor digon anodd, really. Rhwng wahanol challenges, dechrau flwyddyn, ganol flwyddyn, ond beth sydd yn bwysig, y job da ni wedi wneud, fel fi a nôl ar tîm, mae popeth jyst yn mynd am unwaith, y ffordd ni, a i gael tymor fel da ni wedi gael, popeth yn mynd, look ar yn ochr ni, couple of little bumps in the road, fel ymwneud, ond di pethau fel a ddim o hyd yn digwydd, so, really pleased, if I'm honest. Yn yllus di hefyd y rali mewn llaw. Pryd ys ti dechrau meddwl mae hwn mlaen, boes? Dau bennau lenni? Wel, a gynnau ddim syniad, really. Ar ôl Rali Ceredigion, dwi'n credu, oedd cwpl o bobl dweud, ti'n gallu ennill ar y nes? Na, no chance. Dyn yn bosib. A dyna chydig bach yn number crunch yn un noson, calculated allan, okay, mae hyn yn bosib. A hand on heart, o'n i ddim eisiau mynd i'r Cambrian, if I could honestly avoid it. So yeah, that was it, game on. O'n i'n mynd i drio wneud y fanna, just safio chydig bach y budget ar yr un adeg. O'ch chi'n disappointed ddim i ennill Rali Ceredigion te, achos be oedd yn y boi na ciwi na. Aidan Paddon. Ie. Neith o drosodd a ennill yn do. O'n i'n meddwl bod o'n
bloody good drive iddo fo, chwarae teg, ond wedyn mae Padan wedi bod yn y top level yndi, so oedd ddim yn drwg i ti, nag oedd? No, ddim really. I mean, yn ganol rali a pawb yn rhoi sort of talking to's i fydd a cool down, ti'n angen rasio'r boi yma. Nes ti clywed, nes ti gwrando hwnna? Dim i gychwyn, na. Ges i fair few talking to's. Probably a loophole lad, I credu. A pawb fel, even Noel at this point, let him go. Just let him go. Ond achos bach o pride ar y fain efo fi, really, achos rali lleol, pawb ti eisiau ennill i, really. A ti ennill o blwyddyn dwytha? Ie, ennill o'r tro dwytha. Ac oedd Hayden yn y car enillus i'r rali yn. A, ie, dim bod fi'n siomedig am beid ennill, ond swn i'n cician hynna'n wan, so fi wedi gwneud rhywbeth dol a ddim wedi manager ennill y bencampwriaeth, ond mae rai fi gofio un priority ennill y bencampwriaeth. Efo the controversy, ynddo, chi gyd di wneud y Rali Jim Clark, ynddo? O ti'n gwybod yn y rules Jim Clark, os wyt ti'n cael puncture, ti fod i stopio? O ti'n gwybod wan? O ti'n gwybod? Gwybod wan. Wel, o'n i'n regs, o'n i'n gwybod. So, be o'ch chi'n darllen o? Pam ges ti excludio? Wel, y tro fydd, dwi wedi cael puncture Jim Clark o blaen. Dim hassle. Rheol newydd i eleni. Oedd o'n rheol newydd i rali arall eleni fyd. I fod yn onest, swn i'n newid sefyllfa, swn i'n gwybod am y rheol, swn i'n dal di drif yno. Right. End of story. A pryd ges ti excludio, diwedd y dydd ar ôl y cymal na? Ne, gaeth y sefyllfa ddim i handlo'n very good i fod yn onest. Wel, no, gaeth yr hanner phone call gen rhywun and just rhoi bech a tip off. Oh, by the way, you're in for a grilling tomorrow morning. Come to see the clerk of the course at 8 a.m. And I byth yn gofio fynd i'r rugby club at lleoedd Rali HQ. A ni weles i'r steward ma'n cerdded trwy o flaen yn y car park. A nes i mynd am y drws, a nath o just slamio'r drws yn Gwyndaf fe. A ni fel, bore da i ti te ffaro. Diolch yn fawr. So this sets the tone. So, steddon ni lawr wan, chuck the book at us, learn from it. Actually, achos hynny, nes i ennill y championship. So, diolch. Ie, achos mae'r ffordd mae'r British Championship yn gweithio, ti'n dropo 2 sgôr yn y ti, so nath o helpu. Ie, da ni wedi bod yn eitha consistent yn y gorffennol, really. Di bod yn diwedd ar y podium pob rally. So ni angen sort of wins, ond fel oedd y 0 points na actually yn helpu ni. Dyla ti di ennill, pryd oedd hi? 2017? Dys ti'n agos? 2014, 2017, 20... So ar hyd y ffordd, manar, oedd na cyfnod ti'n meddwl, sôn mynd i ddigwydd, bygyret, achos ti'n meddwl, ddim yn chep? Blwyddyn dwytha, dwi'n credu. Achos o'n i wedi dweud, o'n i wedi gael, dim llon bol, ond same old show, really. Di bod yn neud am cymaint o flynyddau. Rallies rhywun peth. Ni ddim really di mwynhau blwyddyn dwytha. A pan o'n i upside down mewn fferm moch, mwd fyny ato ni, o'n i ddim really that impressed. Ond dwi'n credu o hwnna'n setback, ond erbyn y siwrna adra, o'n i wedi dweud, right, I'm gonna go again. A o'n i'n gwybod wedyn, da ni wedi cael chapter yna, da ni'n agor i newydd. So. Ond does ddim real adeg lle dwi wedi mynd, I can't do this. Which dwi'n falch, really, achos dwi'n finally di llwyddo. Absolutely, ti di ennill. Mae'r enw di, a enw Elfyn, a enw Gwyndaf i gyd ar yr un tlws na. So... Oce, digon teg. A enw Howard, yr un, 4 Pencampwr Rali Prydain fan hyn. So, ti wedi cael amser i gadle gyd synco mewn. Be mae'n golygu i ti nawr? Mae'n massive tick in the box i fi. Rhywbeth o'n i wastad eisiau llwyddo i wneud. Ond, just mor fach bod ni finally di wneud o. Beth yw dyfodol y British Championship? Beth byddwch chi'n meddwl, beth byddai'r ffordd ymlaen? Achos dim motif, os chi'n ennill, dim byd yn digwydd, dim drws yr agor. Wel, i'r raddau mae rali o rhoi wedi bod chydig bach fel y. Ti'n gwybod pan yr ni ennill yn 96, o'n i'n dal yn cael fight i trio ffeindio sponsorship a drive wedyn. Dydy o ddim yn guaranteed i ddim byd, a dydy'r rali o ddim felly. Mae yna look yn drysa'n agor dros cyfnod gyrwr. A waith beth wneud rhywun, dydy o ddim quite yn agor, neu os dyn nhw'n agor, dy rhywun yn capitalisio yn hollol ar hwnnw. Ond
yn sicr be mae Osian di wneud, wnaeth o ddim drwg gyda fo, a wnaeth hwnna aros efo fo, mae'r teitl na gyda fo, British Rally Champion, chwarae teg iddo fo, mae di wneud yn wych. Ac falle, wnaeth o'n digwydd yn syth, ond falle, mewn blwyddyn, falle, fydd na rhywun eisiau testio car na rhywbeth yn rhywle, falle geith o'r gwahoddiad i wneud hynny, achos mae'r teitl yn mynd efo fo, mae'r CV efo fo rwan, ac pwy o wyr falle, na beth syml fel un eith agor y drws i'r agor o ralis tramor, un rali dde tramor, pwy o wyr. Un peth dwi'n cofio, oedd Roger Albert Clark blwyddyn diwetha. Chwarae teg, o'ch chi'n canu fan ynddo dat. Nes i fyny dyfnant i watchad, boi o chi'n mynd, chwarae teg. Oedd hwnna'n teimlo de, siw. Mae be blwyddyn yn ôl. Ie, blwyddyn yma, wan di. Fideos i gyd yn popio fyny. Ie. Ne, mae wedi bod yn good buzz wythnos yma. Mynd trwy nôl trwy fideos a bethau, gaethon ni bach anffawd fan a fyd yn ddo, so ddim quite meant to be flwyddyn dwytha, ond... Ti'n di ennill i? Edrych Gwyndaf. Ddim eto, Gwyndaf. Ddim eto. Hei, neth o ennill o... Tro cynta. Tro cynta. A rhoigo suspension. Rwy'n di weld rhoigo suspension a classic car? Na ddo. So bydd y dau... O, awtirioed ydi torri rheola. Only in your company. Get out of jail company. I ddeud y gwir, Ti'n cofio'r control na, fy ni'n Sbaen rhywbeth? O, ti di checio mewn ar amser hangover? Gofyd ti mewn a blagio. Ac hefyd yn Harrogate, diwedd yr RSC Rally. O, iesu mawr, ie. Come on, Howard. So beth yw'r procedure fyna? So fi yw'r marshal ar diwedd y cymal. Gyda ti'n gobeth? Sorry. Ti'n mynd cael y gair ola. You do as you're told. Ennill Ulster, 89, right? Fantastic, won the rally, fantastic, Neio fyny allan y car, fewn i car, come on, let's go, down the road. Dim byd ar y time card o gwbl. Iesu mawr, beth ydyn ni wedi gwneud wan. Can't go back to the control, that is taboo. So, checio wan, tynnu mewn, ac oedd Gwyndaf yn pecio mhen i wan. Caid y gig, gef i meddwl, what would a crook do now? So stopies i Metcalf yn Nicky Grist. Can I have a look at your time card? Yeah. What colour is the pen? That's the first thing you will. Oedd hi'n gles, right? So, thank you very much. What do you want to know? Pared i'n byd i Nicky Grist, bastard, ia. Right? So, gath yr eithaf allan o bloody Indonesia, achos o fo, cofia? Anyway, long story, di hwnna fyd. Blue pen, ideal. Oedd y time, o'n i'n shit hot code driver ar amser, right? Ac o'n i'n cofio gwasgu'r button ar y trip meter i cael yr amser. So oedd yr amser ffrewi ar y dash, yn doedd. So nes i llenwi o fewn, a nes i edrych ar y signature, SW ar y diwedd, na, we're fine, mush. Oh, we'll be caught. Don't worry, we won't be caught. Just make sure we're in sequence when we get to the end of the rally a hyn a llall. A dwi'n cofio ar y noson, dau peth dwi'n cofio. Cydiad y trwffi am ennill, a fe'n Gwyndaf fi, is he final now, Mush? Yes. O'n i'n aros yn canol Belfast, ac oedd hi'n eitha amser troubles na'n de. Ac o'n i'n edrych allan y nightclub, a o'n i'n mynd fanna i'r nightclub na, mae ffan o sŵn o dod o fanna. Gen i'n mynd draw fanna, a tro nesa, eth boi allan trwy first floor window y nightclub ma, a dyn nhw'n gweud, dyn ni ddim yn bloody mynd fanna. Ond, be oedd y llall fan te? Rhyw tramor oedden ni, a dwi'n cofio, ti wedi cael yr amser anghywir, neu o ti wedi cael yr amser, ac oedd o'r funud drong ac ys ti mewn, a o'n i'n meddwl, mae wedi diwedd, gyda ni bloody penalty'n dod o. A ti dod nôl y car mewn rhyw 50 munud. O'n i'n clywed gweld y breichiau mynd. As you do. Ac dos ti nôl y car, sorted. Ffordd, how do you do that now? Don't worry, it's sorted. Let's go. Un o'r No, never. No. Welas i hwnna'n digwydd un waith. Rwy'n rhoi pres i basio. And I said to myself, I haven't got enough money to do that. Ti'n meddwl be, mae hwnna... Di hwn yn cael ei recordio yn y gweithio. Ti os wedi cael cheat fach ar hyd y ffordd?
Do, probably. Yeah. Plygu reolau'r bach, yna fe? Fysa co-driver dda, ddim yn dweud na fysa, ti'n ba? He wouldn't tell you, would he? Yeah, mae yna probably, obviously, sam byd mor significant a beth y ti'n deud, ond dwi'n gwybod fel ar diwedd y track rod oeddwn ni gyd yn celebrate, ond oedd nôl fel straight-faced. Oedd even Hana dweud, oh, why didn't you celebrate? So I've still got a job to do. I can celebrate, I can be the big man, I can hold my flag, but I can get my time card wrong, and Osian's our champion, so yeah, mae'n digwydd, so... No, I celebrated there and then. O'n i'n weithio, de. Yeah. Yna'r gwahaniaeth fan'na. Beth sy'n dod nôl i fi hefyd, oedd pan wnaethon ni Indonesia. Aethon ni ennill y preli, a syth o Carlisle i'r airport a fflir dros y Indonesia. O ti'n mynd Indonesia o hyd? O ti'n mynd na o hyd? Well, o'n i wedi bod chydig weithiau, I've been a couple of times, so I did have a little bit of a head start. Ond efo Ford, eithon ni teammate i Carlos Sainz yn yr Esgor Cosworth, cofia? Ac oedd hi'n tŵr o pethau i ddeud, ond be digwyddodd oedd steering rack di torri, dwi'n meddwl nes di pitio bont, i ddeud y gwir. Late call. Late call ar y pitch, nos okay. Ond you've got the handlebars and you hit the bridge. So o'n i'n gofio cael steering rack newydd in a 20-minute service, job mawr. A cofio, boys Boreham, they weren't the best mechanics. They were there for the money, really. So it was a big ask, and I'd gone to the control, and again, I managed to persuade the Yappy to give me the time, and the car was still in the control 5 minutes after the time had gone, but they didn't seem to realise that. But the big thing was, on na fod I ddod 40 litres mewn i'r tank, ac oedd y boi'n rhoi 20 litres o jerrycan mewn, a gytho heat stroke na rhywbeth, and the second jerrycan never got put in. Nes I ffeindio hwn allan ar ôl y rali. A wedyn wnaethon ni trwy cymol nesa, a gyda car dechrau methu, a nes I sylwi'n syth, dyn ni allan o betrol. So nes I ddeud, achos oedd y camera yn y car, yn doedd? So dwi'n meddwl nes I switcho'r ALS off na rhywbeth, a chi'n gofyn, beth i'n neud? Bera. Diwedd y cymol, allan, lawr y ffordd wan, ac o ti'n mi fod I cael petrol gen neb arall. Ti'n ni fewn I pentre yma. Petrol, mate, petrol, benzin. Jug allan. Diw, tro nesa, o Domi Buckley na. Un grad ydi marw, wrth ysdwytho yn do. Got ni petrol, Domi. Hey, Howard, you can't take me petrol. It's illegal. Fucking hell, Domi, we're out the rally if we don't. Come on. So, aethon ni tafach y petrol fewn i'r car. A pwy neth heibio? Iwa Cancanen a Nicky Grist. Right? A dyna pam dwi'n dweud am Nicky Grist. One of my best friends, cofia. Ond, when the helmet's on, enemies. Ar y ffôn. So, o'n i wedi bod ar y radio I ddweud bod y car yn methu, a Gwyndaf dweud, dweud bod ni allan o betrol. Para dweud. So, eth Nicky fewn, a John Taylor yn sefyll wrth in control. Boi ges, John Taylor. Dwi'n mynd cysau lot o bobl, ond dwi'n cysau fo. A Nicky Grist. Ie, bam. Oedd o'n horrible I fi, ddeud y gwir. Anyway, achos o'n i'n boi fawr ac oedd eisiau rhywun llai mynd efo Gwyndaf, dwi'n meddwl. Anyway, ethon ni cyrraedd y service, yn do. A wnaeth John Taylor I fyny, Evans, where have you been? A fel ai'n bastard oedd e. Evans, where have you been? A ddedodd Gwyndaf, oh, we had a problem. Para daid yn byd, nhw. Para daid, Gwyndaf. If you don't know, we're fine. So John Taylor fyny Gwyndaf, Gwyndaf, fel hyn oedd o. Have you taken illegal fuel? Ateb? Cofio. Bon bo fi wedi gofod deud. A nes I ddeud no. A ddedodd Gwyndaf, Gwyndaf, I will ask you this again. Have you taken illegal fuel? Bearing in mind, the fine is $25,000 and they could withdraw the team. Yes. Yes. A dda gofyn I fi eto, Davies, have you taken illegal fuel? No. I'm terribly sorry, we're going to have to withdraw you from the rally. Do. A tro cynta, last time ever, I started crying.
Oedd o'n meddwl mor gymaint i fi. Heartbreaking. O'n i bloody yn Indonesia, lle oedd yna bloody toilet shit a bwyd fel. Ac oedd 3 diwrnod i mynd yn y bloody rali ac o'n i ar bloody stuck ticket yn dweud. Oedd hi'n 90 degrees, do? Oedd hi'n 90 degrees. Oedd hi'n 90 degrees, ie. Oedd gennym ni'r water vest. Hang on, sorry. Oedd gennym i water vest. Ie, oedd gen ti water suit. Oedd gen i'n bloody water suit, neg oedd? Oedd gennym i box rhew yn ôl y set. Ac yna pwmp yn pwmpio dŵr oer rownd vest. Ac yna ymlaen i gadw fi'n sort of... Ac yna i exhaust yn oedd yn llosgu peint. Exhaust yn llosgu peint off y car. A llosgu hoes i. Dwi'n meddwl oedd Ford yn trio hintio bod o angen colli pwysau ac o'n i'n oce. A ti'n gwybod beth digwyddodd wedyn? Oedd cael o seis i ennill y rali, right? Ac oedd na rhyw nonsens efo rhyw turbo, a geth Ford $25,000 fine. O'n i mor hapus. Bod wedi cael y ffain. Ond, ti'n bo, be fysa'n di digwydd os o'n i wedi cario ymlaen yn y rali na, fysa'n i wedi ennill. You'll never know. If. Nôl i'r ifs, Pryce. I bet. Gwyndaf, rali bai. Dwi'm yn gallu gofyn ddim byd i Gwyndaf am y rali bai, wan. Dwi wedi cael y sgwrs yn do. So, fyny chdi wneud hwn, wan. Cyn sôn am rali bai, oedd car arbennig iawn gyda'r rali bai. Mark II Escort, Viking Motorsport, hyfryd. Beth yw'r stori'r car i ddechrau? Ai. O'n i'n gwybod dim byd am y car, basically, ac eisi dolyg dim blwyddyn diwethaf, blwyddyn cynt oedd hi, ie? Pen blwydd y plant oedd hi. So ges i'n galw fyny rhyd ymaen i weld y plant yn cael eu pen blwydd. A o'n i mewn yn tŷ a mewn chdi bach, o'n i'n gwybod bod nhw'n cael bikes newydd, so o'n i'n meddwl, maen nhw'n i ddanos y bikes newydd yw, so maen nhw'n grabio nhw'n mraich a dweud, come on, taid, tid. A nhw, beth am yr ein isio? Ei weld y motor, o'n i'n gwybod am y bikes, gyda fi'n pretendio bod fi'n gwybod am y bikes. Ti'n mewn i'r garage, anyway, o'na brand new Viking Motorsport, Mark II Escort, gleaming mewn y garage. Car newydd taid. A ni'n i'n having a laugh, but obviously, dy'r plant bech yn gwybod ddim byd gwahanol. So, beth sy'n, andros o lwcus, Elfyn yn prynu i fi. I ddweud diolch, a wedyn nes i fynd a bloody mal i'r darn thing. Basically, end of. Anreg hyfryd, yna fe. So, diolch am y blynydde a fi ar cymorth ar hyd y ffordd, neu rhywbeth am nawr yw e, neu... Ie, chydig. Mae'n yn arall yn dod. Diolch di diwedd talu eto, come on. Ie. Ie, edrych yn debyg. Waith mae'r un. Ne, ti'n bod, dros blynyddoedd a, obviously, efo'n exploit i yn fwy ifanc, o'na ddim really, ti'n bod, dad wedi stopio ers 2010, wedi bod isio wneud, ac oedd o'n deud o hyd dylwn ni diodro historic. A wedyn y car melyn ma sydd byth yn gweld goled dydd, a ges i'n fed up o gwrando yn efo'n diwedd, a o'n i'n deithio fo, jyst ceri odro car gen ffil, ac o'n gwrando, so nes i'n neud dros fo'n diwedd. So, a ti nath dewis y spec i gyd wedyn ar cyfan oll ar lliw? Ie. Achos, eithon ni lan i weld fe, roi'n ei Howard yn y garage. O, do! Cofio. Ac o'n i'n mynd no clem at all. Nothing. O'n i'n gwybod pwy na dim byd. Achos oedd pawb pa fath yn y garage y Phil Mills mas, oedd pawb yn gofyn yn y comments pwy sy'n bu ar Escort Mark II, Escort Gwyndaf, a oedd neb yn gwybod, oedd pallu hyn o'r gweithio chi, dy fe? O'n i'n gwybod. Nes i gwybod pan nes ti ddeud i fi, eithon ni yn y garage yn y Iaris, yn do? A nes ti ddeud i fi diwrnod yn un, do? Ti wedi clywed i'n car i dad. A nes i clicio, dyna'r car oedd yn Philip Mills. Briliant. Pwy oedd yn gwybod e? Ti a Phil yn amlwg? Rwy'n? Donna falle, ie. Ar y teg. O, cwbl o stats dy fi fan hyn, actually. Stats. Ar un pwynt, Gwyndaf, o'ch chi 40 seconds yn gynt ar Escort Modern yn overall, ac ar bont coch, o'ch chi 8 cyflyma allan o bawb. Hana fel bod fi wedi heirio chdi i fod yna. So ti wedi deud hynna wrtho fi, so ni wedi slofi lawr.
Wel, nes i... Big mistake. O'n i yn diwedd na'n Tymor, a nes i gofyn sut mae'n mynd, a nes i ddeud i fi, mae'r blinau, mae'n freichiau'n blino, ond Iesu dwi'n mwynhau. A nes i ddeud, dwi'n mynd cofio be nes i ddeud, ond nes i ddeud, dwi'n meddwl, ti'n gwybod ti'n ennill yr esgot, yn dweud? Dwi'n mynd i edrych ar yr amser i eto. Got carried away, meddwl bod fi'n dal yn ifanc. Nes i golli control na fo, basically, a nes i lwcus dy gwir, chos oedd hi'n ddamwen hen digon mawr. Ddim y proud moment, especially gofo ffonio Elfyn a dweud bod ni wedi gwneud. Sut nes ti gwybod y gyntaf? Ti'n gwybod cyn eitha ffôn? Ti'n gwybod social media, Mae'n serious. O'n ddim, achos o'n i ar y plane i Greece. Roedd yn clue, so ges i text message, it's a ball of scrap, sorry, neu rhywbeth. O'n i really sorry, but yn honest, I couldn't turn the clock back home yn dweud. A dyna di ralio yn dweud, ti'n gwybod dy hun Osian. Wel, fysach chi'n mynd... 0-0 in one corner. In Gwyndaf's defence, oedd action yn lle really, really nasty. Be, ti'n gwybod amdano fo? Wel... Fas ydi deud fi! A ti'n fe sy'n mwy ffynnu? Ti'n fe sy'n mwy ffynnu? Y boi oedd ar diwedd yr eci, pwy yn sefyll ar diwedd yr eci, lle oedd ar y Gwyndaf crasio? Mr Howard Davies. Fi a George Bech yn y fan. Bwyta pizzas. A stopius i cael paned efo ni? Dwi mor, ti distractio fi bod yn So dyna ben ni ma, mae hwn wedi bod. Nodiadau. Anyway, obviously. But di o ddim Dwi'n really sorry. Di o ddim fewn DNA Gwyndaf Evans i gyrru'n slon eri? Everything in life obviously not. I ti yn ras. Obviously not. Obviously not. Alla i jyst ddim cael allan o'r gwaed, ond dyna ni. O dwi'n iawn i weid, Dwi'n falch bod wedi pasio peth yn fo mlaen, ynddo? O dwi'n iawn i weid, ydych chi actually orffen y cymal? Yn dweud ar yn ei fynd dros. A ydych chi eich fine finish? Yn 8 fastest? Yn 8 fastest, ie. On backwards? Oedd mi even backwards, oedd ni fel un. Dros y finishing line. Mae neges da ni o rywun digwydd bod, os drach chi di ar y monitor yn fan hyn nawr. Oh, hello Emyr, how are you doing? I was just going for new batteries in the calculator. They've run out. I've been pushing the button so much. And a new pen and pad as well, that's run out as well. There's quite a list getting on here, I can tell you. Take it easy this Christmas, Gwyndaf, for the presents. You know, this is going to add up a little bit. Yr unig boi oedd yn hapus, dwi'n meddwl. Oedd o'n mynd hapus, actually. Na, oedd o'n gyntaf. Oedd o'n hospitality ac oedd o'n poeni amdano ti. Oes. Ie, oedd o'n wir. Siwr, da chi wedi talu rhyw bil neu beth. Mae werth i gael sgwrs am Rali Ceredigion. Mi'n gwybod nes Diolch cyffwrdd yn fe yn gynharach, ond mae Andrew Edwards, Clack of the Coast, un o'r Wedi ni siarad nhw, ie? Un o'r trefnwyr. Ie. I'm coming! Trefnwyr, mae heno. Ie, mae'n rali, mae wedi tyfodd i gymaint o tro gyntaf i eleni, a mae'n credit i'r trefnwyr, yn dwi? Rhaid mi ddeud, allan ni'n coelio, ti'n gwybod, lawr i bob detail. I mean, mae'n amlwg bod y rali'n cael ei drefnu gen cydyrwyr sydd bod wrthi o blaen, achos maen nhw'n gwybod beth yw'r ideal set-up, beth sydd angen, a rhaid mi ddeud, allan ni'n ffoltio nhw, lawr i details yn poeni am lle oedd y spectators yn mynd i wylio'n Aberystwyth, y shuttle bus yn mynd o Bow Street a bob peth. Oedd o'n rhagorol. Ac y ffyrdd, wel, dyd y gwir ar ôl y first recce pass, o'n i'n meddwl, lle aflwydd mae wedi ffeindio'r ffyrdd yma o. A gallu mynd trwy pentrefi a pob dim. Ffordd maen nhw wedi cael y PR, maen nhw bound o fod wedi cael lot o Howards ar y tîm, a lot o Fox's chocolates, etc. Ond chwarae teg yn nhw, i'r trefnwyr gael y rali yma, even off the ground, ond i gael i'r safon maen nhw wedi cael yn barod, mae'n credit i'r tîm i gyd, ac mae'n credit i'r sir i gyd. Oedd y cymal llan fi angen na, fi'n gwybod y Diolch yn fan mawr, 17 milltir, oedd e'n, waw, yn epic, really, yn oedd e? No, oedd yn good. Nath ni adio, wrth gwrs, tywydd ar y bore dydd Sul, dwi'n gyrru, oedd hi. Oedd hi wedi bwrw dros nos, ail allan, a ddaru fi fynd ar slicks, yr unig un i fynd ar slicks. Obviously, di gael un Weetabix yn extra bore ni. Ac oedd pawb all ar wet, so dwi'n cofio siarad o Hayden yn dweud, well, one of us has done the wrong choice. We'll see who's at the other end. If you don't see me, well, you know what's happened to me, kind of thing. Ond oedd y ddau yn ni o fewn, peder eilad o dod o, ti'n ôl fi?
Ond o ran cymal, so ti'n gallu, so ti sort of yn programio stage mewn I computer, chydig bach o bopeth, na fod cymal, really. Over to you, Howard. Wel, dwi yma efo Andrew Edwards oedd yn un o'r boys neth trefnu Rali Ceredigion. Dyma o stats. Faint o marshals o'ch gen ti? O flwyddyn gyntaf oedd 660 marshals. Yr ail blwyddyn? Dwi'n gwybod. Faint o tai sy'n ar y ffordd? Faint o bobl o'ch chi'n gofio knocio drws yn dweud? O ti'n dweud, we would like to pass the rally past here, or we're coming past, or will you let us pass? Be oedd y gair? Be oedd y... Wel, i ni'n mynd i bob tŷ 4 gwaith. A faint o tai oedd e? Wel, oedd dros 400 just ar stage Rhamiangel. So, lwcus wedyn oedd Nant y Moch, ti'n bod 6 tŷ, na fe, ti'n bod? So, oedd oedd na rhyw rhwng 6 a 700 o dau. Wrth gwrs, mynd atyn nhw gyd 4 gwaith. A oedd y cyngor ysyn ni rhoi mewn tro cynta, yn y PR llythyr cynta, bron iawn yn gofyn os yw e'n iawn, neu cysylltwch os nag yw e'n iawn. O'n i ddim eisiau rhaid e mewn. Ges i'n lot o negatif PR, no? Na, i wedi... Mond un boi yn Bont Goch. Ie, oedd hwnnw. Ti di seithio hwnna, wan, do? Wel, Marfon wedi. Marfon wedi, ex-police constable, we won't say that. Na, i fod yn hollol onest, y pobl oedd yn rili lletwydd, allan o 600-700 o dau, allan ni cyfri nhw un llaw. Right. So, ti'n bod... A Jackos o'n nhw? Rhan fwyaf, ie. Dwi'n gallu ddweud hwnna, cut that out. Un beth dwi'n mynd I gofyn I ti wan, ti di navigatio I Gwyndaf Evans, ti di navigatio I Elfyn Evans, ti di navigatio I Osian Pryce? Na. Deda gen ti stories yn does am Gwyndaf yn neud y gravel notes ma. Oes e? Oes. Nes I ddweud I fi bod gen ti pen tost am bythefnos ar ôl dod nôl. O leia bythefnos. Bythefnos oedd y gorau. Na, fi cofio pan gofynnodd Elfyn I fi gynta I wneud y gravel notes ma. Os ti'n gallu co-drive, ti'n gallu wneud e? A ni'n meddwl, wedyn ar ôl, wrth gwrs, Monte Carlo o'r un gynta, a mae fe'n anoddach na co-drive. Mae'n fferno o job. Sym ffordd arall I weid e. Mae fe'n... Fel oedd Gwyndaf gynharach. Amser ti'n co-drive dy hunan, ti'n ei mistake, bai ti yw e. Ond pan mae cyfrifoldeb rhywun arall ar dysgwyddau di hefyd. Mae'n waith te, yndi. Beth am co-drifio I Elfyn te? Nes ti wneud... Dwi'n cofio pryd, nes ti mynd nôl, 2008, do? Nes ti chydig o flynyddoedd, do? 10, 11, ie. 10, 11. 10, 11, 12. Yn be? Yn y Subaru amser ni. British Championship. A gen ti cofio'n melys am hwnna? Good. Yeah, good British Championship. A wrth gwrs, o'n i wedi ennill y Pirelli Star Driver wrth blwyddyn cynta. A wedyn Subaru wedyn. A wnaethon ni rali Finland a France. GB. A pam wyt ti'n mynd y set wan te? Bai ti di hwnna neu bai Elfyn? Bai fi. Dim digon o commitment. Simple as that. OK, wel, gen I sandwich nice fan hyn, achos mae Emyr Evans y drws nesaf I fi. Ac mae rai fi ddweud, wan, right, dad Emyr, Mike Evans, Mike Drwen, fo neth dod a sponsor fewn I Gwyndaf I redeg y tîm yn 2008. Ac o ti'n curo Elfyn yn dod? Sy'n mynd dweud hynna. Ond o'n ti'n crasio mwy yn dod? O'n i'n crasio mwy oedd o'n. So, ydych chi'n meddwl am beth I weithiau, Iesu, o'n i'n curo o diawl yna, allai wneud hwnna? Wel, dwi'n meddwl gyda ffrindiau yn ymreindio fe dweud, rhyw Elfyn yma, dechrau lle mae wedi cyrraedd. Un beth dwi yn cofio'n dda iawn bod chi oedd yr un cyntaf I mynd allan o'r Rali Ceredigion. Ie. £2.44 the switch na? Ie, o'n cheap switch. Expensive switch, o'n nhw'n dweud. Ond, ie, bechod, anlwcus. Achos, o ti mewn ffait efo Gwyndaf yn doedd, o ti'n mynd I cyrra fo? Dwi'n mynd fewn rhywun ffait. Ond, mae Ralio just... Ti'n mor diplomatic o dy dad, eisiau ffait o hyd. Ie, with the helmets on.
Ond ne, mae rali yn un o'r games na, ti angen ychydig o look, fel mae Elfyn wedi bod leni, dwi'n meddwl fod i gael dim look leni, ac cadw o gyd at blwyddyn nesaf, dwi'n meddwl. Ond, mae pawb yn y sport yn gwybod the highs and lows, a just, you gotta take it when it's there. Be ydych chi'n meddwl pan ydych chi'n watcho television, ydych chi'n weld Elfyn, ydych chi'n tu ôl efo cant, ydych chi'n meddwl, Elfyn, naid hwn, Elfyn, naid y llall? Dwi'n meddwl, pwy bynnag sydd o'r led, dyn ni'n byw, dwi'n meddwl, ydych chi'n gofyn tyn ôl nhw a'r perthynas gan efo Elfyn a ffrindiau bydde, dyn ni mynd amdano fo, ynddi? Ond un peth sy'n sicr, ti'n cyrra fo'r motorbike yn dweud? Ynddo, dwi yn well efo'r motorbike, dwi'n meddwl. No doubt. Mae wedi bod yn practisio yn Sbaen wythnos yma, dwi'n gwybod? Dwi wedi bod deitho, am spin, mae'n rhoi'n off, ond dwi'n gwybod pam, ond fatha mae'n cael trio gael mwy o practis. Dwi'n meddwl, dyn ni gyd angen mynd dros doleg. Not a bad. A fi hefyd. Boxing Day. Boxing Day, ne, Turkey fe fan'na, ni, ysi ma. Right, questions o'r llawr. Watcha bod Joe yn cwmpo. Questions o'r llawr. Dwi eisiau questions. Mae yna bobl pwysig draw fan hyn. Dwi'n mynd i siarad efo bobl pwysig fan hyn. Dwi eisiau gader fan eistedd lawr. Dyna gader i fi. Dyna gader i fi, fysa fi. Coda di fan hyn. Elfyn at y nodyn. Mae yna dyn bwysig fan hyn. A mae nain yma. Helo, nain, fyddech chi. Gobeithio bod y iaith yn iawn. Ydych chi ddim quite i clywed hon, edda? Taid ydi hwn, de, Arwyn. Go reit. Ti gen ti'r responsibility i gwneud y ddau fyny fan'na. Ond y ddau? Exactly. So, sut wyt ti'n teimlo pan wyt ti'n watcho television, ac wyt ti'n weld o'n ennill, ond wedyn ti'n weld y bastad yr afon pera'n cyrra fo? Mae hwnnw'n amser caled iawn. Ydy. Ond mae'r corddi yn y bol bob tro mae o'n mynd yn dweud y gwir ydy. Mae'n angen ennill fan, di? Ydy, ond mae gon da. Mae'n mynd i profi hwnna, yn siŵr, di, i ennill y ralis y bethau. Ydy, mae eisiau ni siŵr. Wrach, bod y blwyddyn mae'n ei pasio, bydd o well ydy. Gen i stori bach gen ti hefyd. Cofio dod efo ni i wneud chase car ar y cartel. Manager Morris efo ti, a Kelvin Savage yn y passenger seat, ac esti bwcio am speedio do, tro cynta erioed. Dwi'n rhaid i'n ges bwcio wedyn, waith. Meddo, tro cynta. O'ch chi reit upset yn dod e? Damio, ddod. O'ch chi fyny i Yorkshire. Howard, he kept that one quiet. Hei, cofio Manager Morris efo yn doedd? Oedd o'n dweud bob peth. Ond o'ch chi'n mwyn abod y copper neu goedd? Ti'n abod pawb yn dod gelle? Sa'n ni'n ysgwyd llaw efo. Wyt ti'n cofio y dyddiau mynd nôl fel la? Dwi'n cofio nôl la, Do, mae'n hen god nôl lew. Ac un peth nain, wan, dwi'n mynd i gofyn i ti, wan. Dwi'n ti'n teimlo watcher Elfyn ar y television, wan? Dech chi watcher neu dech chi yn y rŵm arall? Watcher bob munud. Bob munud. Ac yn nerfs i gyd. Nerfs i gyd. Ffantastig. Mae special lady fan hyn hefyd. Dwi'n yn gwybod os ti'n mynd i siarad â fi. Donna Graig Elfyn. Sut wyt ti'n teimlo watcher y ralis yma? A gen ti 2 spectator newydd yn does? Dwi'n mynd licio'r watcher. Na, gwyt? Na, maen nhw yn, ond dwi ddim. Dyn nhw'n watcher bob peth? Na, maen nhw'n licio watcher da. Ti'n licio mynd ar y ralis, ti'n licio mynd i'r hair a beth yn dweud? Diolch yn gadael fi fynd. Elfyn, ti eisiau gadael i fynd? Ond gen ti job mawr adre yn does? Oes. Naid y next generation, achos be maen nhw'n neud wan? Motorbikes, trials bikes? Motorbikes ar y funud. Yndyn. Be wyt ti'n mynd i ddweud iddo fo pan mae'n mynd i Monte Carlo blwyddyn nesaf yma wan? Be di'r special gair gan Donna? Dwi'n mynd dweud dim. Dim byd? Dim don't come home without the winner's trophy? Na. Gadael fo ni be mae o angen nid. Fo sy'n gwybod, ie? Lovely. Questions? John Pugh, gen ti cwestiwn o hyd. Asi. A lys gyda gwyn ma. Be dan nhw? Running shoes, ie? Dyma ni cael bol fel la. Cwestiwn wan, a cwestiwn i Gwyndaf, cwestiwn i Osian Pryce, cwestiwn i Elfyn, cwestiwn i Hana Medi, na i Emyr Penlan, na i fi. Mae gyda'i gwestiwn i Gwyndaf. Go on then. Pryd ar i ti'n gwneud yr interview gorau Gwyndaf yn y byd ralio? Diolch, ti'n gwybod iawn? Dwi'n gwybod lle wyt ti'n mynd. Oedd o di meddwl racs yn dweud. Come on, Gwyndaf.
O, ti di setio fe fyny wan, do. Wel, basically, nes i'r peth gwirionedd yn ymwneud, o'i joinio fod jump i'w Elfyn brach llwyd a tipyn o gogeryll i fynd i watched rali. O'n i'n mi byd i wneud efo Elfyn, o'n i just yn mynd na'i watched. Ac oedd y diawled bech di cael fi di meddwl i erbyn 2 gloch gan o prawn. Ac bob tro o'n i'n trio sipio rhywbeth oedd yna'n arall yn gweithio ac o'n i'n trio behafio. Anyway, ta 3 gloch mae Elfyn yn ffonio. Lle wyt ti? O, dwi fan hyn, wrth yr afon. Ti'n iawn? Mae Red Bull yn gweithio am interview. A mae'n mynd, dim problem, fod ni'n ac yn bo hir. Wel, oedd y welcome ddim yn gret gan Elfyn, achos oedd o ddim yn impressed. A mae John Pugh yn dweud, come on, gen i fynd. A ffwrra ni i ganol y service area, o ti'n gwybod y rest? O, well done, John Pugh. Di hwnna'n wir? O'n i'n yfed coffi sol coblin. Be oedd o fel i mynd i watched rali? Mae fel computer yn di. Split times, fastest times, slowest times. Mae e well mynd sedi Gwyndaf yn dreifio, achos mae'n mor nerfus, mae'n dweud pawb arall yn nerfus hefyd. A pwy sy'n ar y maps? Mae Nat yn Odin fan hyn. Dwi ti ar y maps, ie? Ie. Ie, ti di'r boi. A brawd Gwyndaf fan hyn, Aled. Ffwr wyt ti boi? Dwi'n iawn, diolch ti. Tro dweitha nes i weld ti, nes i splasio ti yn pydl yn Cefys Road. So dwi'n mynd allan o fan hyn. Nes i'r dŵr mwyaf Cefys Road yn mewn, do. Do, wir. Oh, great. Pwy arall efo cwestiwn, Mate? Para bod yn swill, please. Because the faster we finish, the faster we go to the bar. Mae yna chydig o co-drivers Gwyndaf di Cel yma, a mae yna un special fan hyn, Elfyn Evans. Mae Edwin yn byw yn Pencampwr Rali, ond oedd yn arfer byw yn Dolgellau. Mae o'n perthyn rhywsut. Dy fe'n di yn chwaer i Arwen. Nag yn ha di. Oh, no, I got it wrong, never mind. Yna boen i. Cymlaeth, yndi. Elfyn, nice i weld chi. Ti'n all right? Dwi'n arreid, diolch o ti. Good show. Yndi. Wan, nes di stopio rali ond do? Nes di cael amser i cael teulu a hyn a llall. Ac nes di agor y drws i bobl fel fi cael chance i fynd efo Gwyndaf. A ti, yli lle mod i cael chdi, de. Oh, wel, ie. O'n i'n first choice yn de, ond oedd around yr Saesons i gyd, ond nôl i Cymriaeth, ond do. Do, ond beth ydi darllen map o'n i licio. Night events, hwnna oedd y delight gyda i. Ac oedd eistedd yn set passenger, hynny di, oedd am pace notes i fynd yn forestry adeg ynny, ac oedd y syniad o eistedd fanna, just gwytiad i'r accident digwydd, ddim yn apelio llawer iawn. So, na, oedd well gyda i just sticio ar y maps. Hwnnw oedd y delight. Gyda gwestiwn i Elfyn, dwi wedi watched yr un car ar stage 5 yn Japan. Ac dwi wedi bod yn trio gwneud sens o'r wybodaeth mae Scott yn rhoi i chdi. A dwi wedi gweithio allan, mae o ta 3-4 cornel o flaen lle mae'r car. A dwi'n gwybod mewn un lle, mae'n dweud 100 a mae'n yn dawel. Ac mae'n amlwg bod o'n cymryd i wynt adeg ynny, achos diolch yn cael chans i gymryd i wynt fel arall. Ond beth sy'n ei cywbod ydy, sut wyt ti'n gallu prosesio'r holl wybodaeth yna a hefyd drifio o beth sy'n o dy flaen di. Sut wyt ti'n gallu cofio'r don't, maybe, cut, green, mae'n gymaint o eiriau'n dod trwad heb sôn am y disgrifiad o'r gornel. Mae o'n rhywbeth yn dod i arfer efo amser, obviously, fel mae'r ceir yn mynd yn gynt, mae'r gwybodaeth yn dod yn gynt, a ti'n dod i arfer efo, ond ie, dwi'n meddwl fod wedi bod yn topic, mae hwnna y topic dyn ni'n dau rhwng fi a Scott y Llyn trafod a trio newid gymaint o phosib. Darn mwyaf o wan ydi trio cael pob beth i gael ei disgrifio mewn un gair. So, mae keep in di gael ei newid i keep, mae don't cut yn newid i don't, a wedyn ti'n tueddu gallu gael falle yn lle 10 gair i disgrifio cornel, wyt ti'n gallu neud o mewn 6 neu 7, a dyna beth ni'n trio gweithio arno fo gymaint o phosib. Ond mae dal yn brysur, just achos speed y car ran amla, wedyn mae o'n balance, a does na ddim right or wrong, mae'n rhai a lot o wybodaeth, mae'n rhai a dipyn llai, ond mae o'n peth personal dros ben, a dyn ni'n trio dal gymaint o fedrwn ni. Petai chi'n cael cystadlu
mewn unrhyw gyfnod arall na be oeddech chi yn eich gyrfach hunan. Pa gyfnod fysa hynny? Ie, grŵp B fi, fos o'n i jyst yn dod i'r grym pan oedd grŵp B'n diwedd. Ges i ddreifio ambell un round Boreham, y test track, lle oedd Ford yn based yn Essex. A na'r bout yr unig test ges i o proper grŵp B car. Ond sy'n ni, cos o'n i wedi... Am unwaith yn y mywyd, sy'n ni, cos o'n i cael yng ngennych dweud yn gynt. Cwestiwn there, really. Na cymaint o gyfnodau, ti'n bod, fel rhywun oedran fi, teimlo di wedi methu allan ar lot, really. So mae beth sydd wedi siapio'r sport, really. Ond i fi, fel pan dwi'n jympio yn yr esgot, dwi jyst yn teimlo bod o'n rhan o'n fi, so fysa gret i bod fyny erbyn y boys ni yn period. I fi Formula 2, di tyfu fyny yn frontal drive, dydy rear-wheel drive ddim really yn dod yn naturiol i fi, so Formula 2 oedd y pinnacle yna. So, so ni'n gallu gwneud cwpl o tamac rallies, Corsica, rhywbeth fel am mewn Formula 2 car, so ni'n licio'r chance i neud yna. Beth ti'n meddwl o hwnna, Gwyndaf? Mae gen ti Formula 2 car yn y garage yn does? Wyt ti'n meddwl fysa fo'n gallu dal y diawl? Siŵr braidd. Ha? Yn anffodus yn neud... Wel, nhw'n cair yn doedd. A chwarae teg. Na, dwi'n meddwl sef o ringio i neco. Lawr i ti, wan i cael o barod te? Wel, mae'r car i ffwrdd ar hyn o bryd yn cael ei wneud yn barod, actually. Mae wedi bod, nes i brynu o 12 mlynedd yn ôl. Ges i gynnig i brynu ar ôl diwedd y Pencampwriaeth Prydain. Mae wedi cael ei wneud fyny adeg yn un, mae wedi bod yn sefyllfa am ystod 12 mlynedd. A dwi wedi bod bach yn jamu yn mynweth yn y mywyd. Mae yna ffarm yn y Midlands wedi ffonio fi'n gofyn, have you still got that Seat? A dweud i, yeah, it's still parked here, not going anywhere. Would you like to get it all redone up? I said, yeah, I would like to, but obviously it's going to cost money. Ac mae yna rhyw computer game eisiau soundbite iddo fo. Ti'n bod, computer games ma. Isio sŵn yr F2 car? Ie, maen nhw isio soundbite i'r F2 car, so maen nhw'n mynd i helpu i refurbisho fe gyd. So, efo look, ebyn ganolflwydd nesaf, fe ni'n gallu gwneud cwpl o show events yn efo. Rali Ceredigion. Yeah. I can feel it. Gwyndaf and Howard. Locking the stages in Rali Ceredigion. Fi byd yn erbyn y rali, ond... Un arall fan hyn, wan. Un arall fan hyn, Hugh Lewis, gletwr, sydd wedi navigatio i Gwyndaf, a hefyd yn brysur efo Rali Ceredigion. Ti oedd di setio fyny cymal yn y dre yn y Brystwyth, yn doedd? Ie, na ti. Fi o gael y cyfrifoldeb o PR-io rownd y strydoedd yn Aber a wneud siŵr bod... Ti'n eithaf setio'r boi ice cream te, a mae'n gallu werthu ice cream? Wel, oedd hi'n bwrw glewen, anyway, so mae'n gwerthu lot. Dais di efo, ne? Dwi'n mynd siŵr am hynna. Ie, so, dwi wedi navigatio efo Gwyndaf yn hwyr yn ei yrfa. Ond dy hwnnw ddim yn ffeithio ar y cyflymder o gwbl. Mae yna un event yn dod i'r golwg, dim cwestiwn di hwn, ond falle brolio bod ni'n dau yn reit dden yn henoed, ond nathon ni'r Manx historic un flwyddyn, a dwi'n credu gathon ni fastest time ar bob un cymal, dwi'n meddwl, Gwynaf. Do'n briliant. Yn y Mark 2? Yn y Mark 2, ie, gan Phil Mills am syni. Ond na'n ffodus, fel bod fi wedi cadw'r result yna a peidio trio wneud rhywun i'n peth yn cael bai Ceredigion. Un cwestiwn sy'n gan ei licio gofyn i Howard. Ie. Fyse ti yn licio fod yn neud rali cyfan hefo Elfyn? Dwi'n gwybod iawn sy'n rhaid i Elfyn cael dipyn o bwysau chwar fo. Ond fyse ti yn licio diwrnod hefo Elfyn mewn rali? Dim wwan. Rali dweitha nes i oedd yn 2008, right? Ac nes i dychryn i ddweud y gwir. A dwi'n meddwl fysa'r nerves gyda i'm... I haven't got the same feeling. Dwi'n meddwl allai wneud o, fysa'n poeni mor gymaint. A beth digwyddodd, nes i season o ralio efo rhyw ddynes o Sweden, right, Jenny Lee Hermanson. Gathon ni 2 damwain reit drwg, a nath hwnna effeithio arna i. Wedyn nes i draw i Canada, ges i crash efo Tom McGear, a wedyn oedd hwnna'n neud fi dam fech mwy yn nerfus. A wedyn ges i ffer o crash efo Phil Collins yn Werddon, rhyw mis ar ôl hynny. Ac ddaru ni
rowlio'r car fewn i telegraff pole, y telegraff pole dod lawr, a wedyn BMW yn redeg fewn i gwylod y car. Ac oedd Phil Collins wedi codi fyny a sefyll fyny yn y car ar ei ochr, a fi dal yn y set, a nes i hygio Phil Collins fel hyn. Ac o'n i oedd yr airbag yn de. Ac ar ôl hwnna, ar ôl y 3 damwain yna, I lost my nerve. So, dwi'm yn meddwl fyswn i'n licio mynd a darllen pace notes, ond fyswn i'n licio mynd i cael spin, just i edrych a weld. Ond dwi'n gwybod be fysa'n digwydd, achos bod nhw mor dda, mae pethau'n digwydd mor hawdd. Pan wyt ti'n cael spin efo really good driver, maen nhw'n neud o edrych mor easy. Mae'n waith mynd efo rhywun sy'n yn gallu gyrru, ti'n bo? Achos dyna pan ti'n cael ei dychryn. Dwi'n gwybod os ti di teimlo hwnna, fel mynd efo'r missus ar fi nos ar ôl 5 pints. Mae'n waith, ynddi. Ond, a dwi'n cofio mynd am spin efo Colin McRae, chwarae teg, a hwnna yn anhygol. Ond, ti allan y car, ni'n meddwl, diw, ti'n bo, sa Gwyndaf yn gallu gwneud yr un peth, ti'n bo? Dwi'n yna ateb dy gwestiwn di? Dwi'n ateb yn iawn. Rhyw beth yn allai dweud, ynddo, mae gen i barch mawr i teulu Gwyndaf, Elfyn, Arwyn a Harriet. Lovely, great. Oce, wel, gen Ken Pyw ddigon i ddweud fel amser. Nagos. Oes? Nagos. Dim byd. Mae gen i gwestiwn i Elfyn rach. Y safon cysidro mynd yn ôl i M-Sport? Ie. Ydy cwestiwn dda, actually. Neu hain dau. Dim byd, gwneud gofyn. A, dwi'n mynd i siarad efo Ken. Oce, o gwbl. Mae'n dal o ddweud ti ofyn na. Dwi'n meddwl, fydd y drws ar agor i ti yn syth. Achos bod gen ti mor relationship mor dda efo Malcolm, a ti di dangos bod chi'n gallu gwneud o. Ond wyt ti eisiau'r headspin? Ar diwedd y diwrnod, dwi wedi gwneud rhan fwyaf o'n dreifio dal iddyn ni efo Malcolm, be bynnag gen neb i ddweud amdano fo, ges i lot o gyfleoedd. Rai amserau ddim mor dde, rai amserau dal yn gret yna, swn i ddim yn y sefyllfa sa ddim am y cyfleoedd ges i'n M-Sport. So, wrth gwrs, dwi'n apus lle dwi ar y funud, ond never say never. Watch this space. Mae yna ddau foi fan hyn, wan. Emblas, llwn gwrw. Oes, dyma eista. Hei, wan. Rob, un hen, a Ed, yr ianga. Ond dwi'n gwybod wnaeth Gwyndaf helpu ti lot yn do yn y dechrau. Nes di ennill rhyw competition yn do. Gef i codi fyny. Pryd yn ni'n mynd nôl wan, nes di ennill rhyw competition yn 1989. A fi ys i lawr i dod â chi adre o'r competition, a wrth o'r adre nes i Sianna a Aled adre, a gethi babi yn cefn car Gwyndaf. Ti'n helpu? Ie, fi o'n helpu. Mae hwnna wir. Ond cofia, ges ti help wedyn Gwyndaf yn do, o'n i'n gwybod bod o'n special i ti, yn doedd? Wel, special iawn. Dwi'n cofio, eithon ni wneud rali gynta'n cartel, gaethon ni ffan o hwyl da ni, car torri lawr yn diwedd. Ac es i weld Gwyndaf, ac o'n dweud, hai ti'n di ail y man. Ac ar y Gwyndaf dal i fi fynd i'r ail y man. Ges i bres, o eisiau fo nôl rhyw ddwrnod. Ti gael o nôl, Mws? Do, o ti gael o nôl. Do. Ar ni ennill. Ges ti dau defad, do, a rhyw hwrdd. Na, ar ni ennill yr Audi Sport, a nillon ni 2,500, a ges i fo syth i Gwyndaf. Neu siw bod fi'n talu yn ôl. Ond oedd o'n special yn doedd i chwarae teg? Help mawr iddo gwir. Mae wedi helpu Ed rhyw fath, helpu efo'r dreifio, efo peth setio car a gwbl. O, gen i gwestiwn. O, greu cwestiwn. Wel, i'r tri yn nhw. Allan o'r ceir da chi di gyrru erioed, be ydy'r car da chi di mwynhau dreifio fwyaf? It's easy question, boys. Fi'n gyntaf. Yeah. No rush, in your own time, you know. Yeah. Iaris llynedd. Pam? Mae'n ambell i gar sydd wedi bod yn reit hwyl, ond oedd y Iaris na llynedd, oedd ti'n teimlo fod ti'n gallu gwneud be lici di efo fo, yn redig y ralis fel Finland, oedd yr aero just yn gweithio, ti'n teimlo allu di wneud
be lici di efo fo, really. So, wrth gwrs, wedyn mae'r hwyl yn dod yn naturiol pan wyt ti yn y teimlad yna efo'r car. Dwi wedi mwynhau y polo lenni. Dwi wedi gelio efo'r car, mae rhywbeth, mae'n just darn ohona, ond o ran beth sy'n cael ti fan hyn, dwi'n credu'r car, yr RAC blwyddyn dwytha, yr esgod. Yr esgod RS Cosworth 4x4. Just achos nes i dreulio miloedd a filltiroedd yn developio fo. Ac o'n i jyst yn teimlo'r un peth. Mae Elfyn yn dweud efo fo. O'n i'n teimlo allan i'n neud rhywbeth o fo. Oedden ni'n part o'r car fi sy'n lwcus iawn. O'n i'n neud y shakedowns cyn bob rali ac yn dreifio cair oedd yn mynd i cael ei dreifio wedyn gen bobl fel Carlos Sainz a François Delacour a Iwa Canknan a people fel fi. Ond fi ysyn dreifio'r cair am ryw hanner 100 milltir cyn iddyn nhw adael Borum i fynd i'r ralis. Yeah, great times. Hang on, mae gen mae eilir cwestiwn. Ti wedi cael cyfleunwaith, nôl am mwy yn dead, just felt a dead. Just cwestiwn i pawb yn yna. Be ydy'r danwen mwyaf dych chi wedi gael, basically, a para? O, dwi'n y car un. Gwyndaf, un fi gyda. O, mae'n arrestr yn anffodus. Isio fi helpu ti? Dwi'n meddwl... 97 RAC, 93 RAC. Ie, oedd hwnna Chatsworth House yn neis iawn. Achos, oedden ni'n meddwl bod i'n mynd i frifo, a mi ar ei frifo, yndo. A fe ni lwcus... Ond eithaf ddim brifo fi, i ddweud y gwir, ond... Wel, gyda padding. Ac ar a ddigwydd o ffordd fi, oedd y cage i lawr. Oedd y cage yn flat ar dop y set, ac oedd yn helmet wedi cracio, bla bla bla. So, o hynna, too close for comfort. O, hwnna mae'n neis. 92 RAC up in Dyfi, up from the caravan park behind Corris, flat out, what do you mean, S-bends, round the S-bends, late flat call, out. Basically. Up the hill, 90 left. Late call. Long flat right, 200. Late call. Long 90 right, 200. Late call. Oh, ti'n gallu bod yn late call efo 200, neu? Hit the brakes, tyres filled with mud, and seath fewn i'r rock. And I sat in the car afterwards and tried to put the belts on and tried to hit my head on the roll cage, and I couldn't. But yn y damwen, nes i hitio'r roll cage. Ac eith y gear lever hitio'r dash, ti'n gofio? Car yn racks. Yeah. O, hwnna'n brifo. Wel, amlwg fi, Poland 17. O'n i'n meddwl bod i'n 9 men yn y fyd hwnna. So, tebyg y Gwyndaf, cage lawr fan hyn. Car, cage y snapper, basically. So, ni wedi rolio'r dwywaith, so ni probably ddim yma. So, here to tell the tale. Manx 89, hitio'r T. Hitio bopeth off y wal yn y T. O ti na, do that, gofio? My claim to fame di hwnna. Yeah. Sierra, y big wing Cosworth yma. A gofyn ni'n mynd lawr, be oedd enw'r ffordd? Lawr Tholto Will. Na, cyn ddim Tholto Will. Be oedd o? Ie, lawr y Corris. Ac oedd hwn gweiddi'r notes, a fyny nesa. Oedd o'n dal yn gweiddi'r notes, ond o'n i wedi colli control completely. Achos oedd y car di mynd yn erbon ar jump. Ond oedd o'n dal yn darllen y notes, a fyny nesa. Mae claim to fame ydy, ond coelio bod o'n dal na wan. Da ni wedi tynnu plaster off tŷ, just o dan y bedroom window, efo rear spoiler. That was proper job, like, proper job. Ar un brifo hwnna. Na, ddo. Ond oedd hi'n hir. Cofio, nethon ni ail-bildio'r car a dod nôl i yr Audi Sport. Ti'n cofio? Dwi'n gwybod os ti'n cofio. Ac oedd y car yn handlo'n iawn o gwbl, a nethon ni lawr na'n tir hepyn yn Dyfi, a chym yn gallu stopio. A nes ti llycho fo fewn a nocio boys off ochr y bancen. Dim yn cofio. Nes i diwedd y cymal, a nes i dweud, I think you've hit somebody there. Dwi'n meddwl bod chi'n hitio bobl Gwyndaf. Ie, dwi'n meddwl hefyd. Gera Dennis Osborne round i fanna i weld. Dyn ddim yn cario ymlaen os dyn ni'n gwybod bod nhw'n iawn. Ti'n cofio? Dwi'n cofio. Ie. A oedd Dennis nôl, now mate, they're all right. Let's go. Ges i good crash yn... Ys i'n neud rhyw National Rally yn Estonia mewn World Rally Car.
A nes i droi mewn, setis i'r car fyny, ac o'n i'n gwybod bod fi'n mynd i dorri'r gornel chydig bach mwy neu Byddwn yn ei wneud, ond gymerus i chance mewn yn y gwair. Wrth gwrs, o'n y 3 stump mewn a trip bach mewn y coed. Trip? Os ti'n meddwl bod damwyniau fi'n fawr, mae hwnna'n aeroplane. Mae'n agos ai at diwedd y noson, mae flin dy fi weid. Reit, so jyst i cloi na de. Beth sy'n mlaen â chi nawr rhwng nawr a dolyg, boes, Elfyn? Dipyn o destio gyda i trip i Sbaen dydd Sul. Gyda i dwrnod o destio allan fanna. Wedyn gyda i wythnos adre, stock taking yn garage, edrych mlaen. A wedyn gyda i wythnos yn Finland, falle test arall os di wedi bwrw eira, Toyota Christmas Party a chydig o waith o'r flwyddyn nesaf. Joio. Gyd i ddrink? It's a Christmas party. Mae hwnna'n sowndio dde, de. That's 3 days, is it? Vodka, sauna, vodka. Wyt ti'n wisgo trons pan wyt ti'n fynd fewn i sauna wan? Wyt ti'n real fin? Wyt ti'n real fin, achos mae'r fins ddim mynig, dan? Na, dyn nhw ddim, ond dwi ddim yn converted. Na'n excited. Weird. Mae'r ffyn. O ti yn, so ti'n quite yn ffyn, te, rili, nag oed? Mae yna lain. Mae yna lain. Stori cyflym iawn dy fi fyna. Nes i mewn i sauna yn Ffindir gyda trunks. A oedd 8 ffyn yn y sauna, noeth. A eithon nhw mewn i'r plunge pool a dod nôl mewn. O, rhaid, mae eisiau fi ffito mewn dy'r boes hyn. So es i mewn i'r plunge pool, tynnes i'r sauna off. Trunks off. Erbyn i fi mynd nôl mewn i'r sauna, oedd y ffins i gyd wedi mynd. A oedd 8 German wedi dod mewn gyda trunks. A fi oedd yr unig un noeth. Typical, typical. Yn lygu. Adeg yn y flwyddyn fel arfer, ti'n mynd mas i gweld Sion Corn a neu bach o ice driver training, ti'n mynd, Lenny? Ne, ddim Lenny. Ne, maen nhw wedi gofyn i fi fynd i dysgu ar yr ice eto'n January, ond ne, dwi ddim yn mynd. Mae'n bryd i fi'n eich bach o waith am change, dwi'n credu. Busnes yn booming, so han i cadw hwnna i fynd, ond o ran y gyrru, dwi'n willing gwybod beth sydd ymlaen i fod yn onest, so gwn i weld beth ddigwydd dros y geia. Ie, be licio ti'n neud blwyddyn nesaf? Falle Europe, pick and choose cwbl o rallies, falle gorffen yr esgot, falle. A gael bach o hwyl tuag at diwedd y flwyddyn, falle. Ti wedi siarad am Malcolm? Na, dwi ddim wedi, na. Werth i roi ffôn mewn? Wel, dwi'n credu werth i siarad o'r wal na fy'n cwr, dwi'n credu. Dwi'n credu bod yna ddim possibilities fanna, so gwn i weld. A ti Gwyndaf? Ti sy'n mlaen? Stock taking. A gwaith. Peintio ar Car? No? Na. O, gadael o'n Gai nôl si, chos mae o way with the calculator, so waith o gael diwedd. Ond na, obviously, mae'n gychwyn gweithio mewn debyg cyn diwedd y flwyddyn ar Monte Carlo. Edrych ar hen fideos o bethau fel yna, a trio dod yn fwy cyfarwydd efo rhai'r cymalau, os fy nhw'n iwsio'r un cymalau eleni. Dyn nhw'n iwsio bob un peth bob blwyddyn, ond at least allai wneud dipyn bach o waith i familiarisio rhai sy'n cael iwsio o blaen. Da iawn. As mae'n all change blwyddyn nesaf, ni fe? Mas o Monty i gyd, dim byd yn gap. Ti'n sôn am y gwaith fyna yna'r, un pwynt o'n i siarad ti ddo, ti wedi bod yn gwaith trwy'r dydd, o'n i'n tre pwslo, sawl gyrrwr rali byd arall sydd wedi bod yn y swyddfa neu job i'n go iawn, tra bod nhw off y ralis. Be dwi'n gwneud yn job go iawn. Y garage i fo'n onest, dwi'n ond yn troi fyny every now and again. Ond o leia ti na, mae'r stock take wrth nesaf, sa'n credu bod un gyrwr arall, ysau? Na, ysdyn nhw. A mae hwnna'n clodi ti, dwi'n meddwl. A'r teulu, a'r magwraeth, a'r cyfan oll, a'r work ethos. Y gwaith i wneud, ysau? Ie. Da ni'n trio'n gorau Peter bod a dim lefelau yn bywyd. Da iawn, ie. Os rhywbeth arall? O, Howard, mae eisiau ti weithio ni, le wyt ti'n mynd i fod wythnos cyn Nadolig ar yn y garage. O, ie. Achos mae hon yn un da. Ys i am penwythnos i Hotel Smart Carden Park. Oedd o'n effernol expensive. A nes i checio fewn ac o'n i'n abod y boi o flaen fi. Iesu, dwi'n abod y boi na. Ac plismon oedd o. Tristan Parry o North Wales. Mae wedi cael promotion, sergeant, inspector, rhywbeth. Anyway, long story short, fo sy'n edrych ar ôl y garage newydd yn St Asaph. Police garage, 600 cars. Gobeithio... Hei,
wedi stopio rhegi. Gobeithio, dyn ni'n mynd allan am spin wedyn yn Plisca, yn trio dal rhyw lladron. Not recommended. Yeah! Granda, dwi'n qualified yma hyn, achos nes... Community engagement. Gai interrupt Howard? Nes I wneud 2 wythnos pan o'n i'n gweithio fo Ford yn Essex, lle oedden nhw isio sgwennu roadcraft book newydd i'r police force. A nhw'n rhaid 2 chief top instructor drivers lawr I dreulio pethefnos efo ni. So ni'n mynd efo nhw. Wel, watcha cyn dolyg, Howard yn y garage efo'r fuzz. Diolch yn fawr, ni'n mynd I cloi'r noson. Mae Osian yn gwybod sut mae'n teimlo I dala tlws lenni. Mae Howard yn gwybod sut I dala tlws lenni. A Royal Television Society Award yw hwnna I Howard am wneud yn y garage. Anodd credu yn y fe. Sut mae hwnna'n digwydd? Dwi'n mynd efo draw I Elfyn. Dwi'n mynd efo draw I Elfyn achos da chi'n mynd I cael lot o awards blwyddyn yma, neu So, just I chi dal hwnna I teimlo be mae'n fel I cael un, de. Rhag ofn bod chi'n colli'r ffaith, yn de. Diolch I chi gyd am ddod, a diolch I chi yn arbennig am roi'r amser I ni I fod yma heno. Diolch yn fawr. Ystan.